Başımız sağ olsun Zehra Hatun. Dostlar sağ olsun Alişer Bey. Devirdiler dağ gibi dünlerimi. Ataş düştüğü yeri yakar. Bilirim. Lakin gerek olan öfke değil, metanettir. Gündüz Bey'le istişare yaptık. Rızanız olursa sizi konağıma götürmeyi dilerim. Hem Sancak Bey'in konağında başınız ferah olur. Acılarımız küllenince yarım kalan düğünümüzü de mütevazı bir şekilde yaparız. Benim rızam vardır. Bir an evvel melanet yuvasına dönen bu obadan gitmek isterim. Obanın huzurunu sizin gayzınız, kininiz bozdu. İki cana mal oldu ettikleriniz. Hala mı akıllanmazsınız? Selcan Hatun, seni biliriz. Çok iyi tanırız. Senin ömrün didişmeyle, laf dövüşüyle geçti. Bunu anlarım da bizim acımız taze. Bir susasın. Sus. Öte durasın Selcan Hatun. İçimdeki ateşin dumanı başımdan çıkar. Öfkem seni de kavurmasın. Obada kalıp başıma iş almaya ben de razı değilim. Madem Ali Cenaplık edersin, benim de rızam vardır. Göçümüzü düzüp konağına gelelim. Lakin oğlumu burada bırakmam. Gündüz Bey, müsaade et. Onu kendi ellerimle münasip gördüğüm bir yere gömeyim. Batur öldü, yetmedi. İmdi de yurdundan mı etmeye niyetlenirsin? Yenge. Ne acı ki oğlunun cenazesini bile hak etmezsin. Dündar'la sen tebelleş ettin bu belaları başımıza. Oğlunun başını yedin. Bırak da atalarının yanında, mezarında rahat uyusun. Yenge derim. Anası da olsan Batur Süleyman Şah'ın torunudur. Yeri de yurdu da buradır. O cenazeyi sana kimse vermeyecek. Yeter! Ne vakittir bey sözünün üzerine kelam edilir oldu. Dediklerini duymaz mısın? Onca oyun ettiler. Moğol'la kol kola girip obanın ortasında Osman Bey'e bile pusu attılar. Selcan Hatun haklıdır Gündüz Bey. Biz misafirin haddini bilenini severiz Bala Hatun. Hududunu aşmayasın. Bala benim kızımdır. Obada misafir değildir. Dedikleri de yalan değildir. Sen ne vakit unuttun edilenleri? Madem Bala kızındır, o vakit al kızını çadıra. Haydi. Benim elimden bir kaza çıkarma yenge. Alper. Bir araba hazır edin. Batur'un cenazesini Zöhra Hatun'a teslim edeceksiniz.